Nag dab tsi? Dab tsi? Nab, nab qa los? Tus lawv ib tug nab qa no. Ub, txhob, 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 txhob. Ub, ib tug nab qa loj tas. Ub, mam nrov tas. Ub, peb yeej mam kawg kiag li os. Koj txhom tsis laib? Koj li, lawv mob mas twb caum. Ntsaim, los pais cas na tus npua teb? Tus npua teb los pais cas? Nws los mus ub lawv tus nab qa no cov phooj ywg. Zoo nkaus li xyov thaum kuv tuaj xyov, xyov kuv thaij puas laib. Koj tsis paub. Tus no yog tus nej hais khawb khawb no yog. Cas koj tsis taig plab? Ntuj, ua dev dhau koj na, twb muaj aub tsis taig rau. Koj ces xuaj dhau, koj, yog nws muaj hais ces koj twb pom, yog tias zoo li lwm tus ces koj ces xuaj dhau. Lawv tus nab qa na, tus npua teb loj loj los thawj peb ces tua tsis laib thiab. Koj no lawv tus nab qa loj tas tas. Qoom tas tas. Tus nab qa lawm tus no. Tos neb tham lus kuv koj tus tsis Meskas hais lus sis txav pem toj tuaj. Lawv tus nab qa mas nram tas. Ho ntsam txog xuab ces ntshe. Cas ua cas koj tsis taig plab na? Npua teb na. Cas koj taig plab ces tsis coj aub tuaj xwb as. Dag dhau. Koj tus koj xuaj dhau na. Lawv tus nab qa loj tas no na cov phooj ywg na. Tseem lawv npua teb na, lawv nab qa xwb na. Hmo no peb tuaj zov no, tus npua teb loj loj los thawj yawg kwv tid pom ces tsis tua thiab, tua taub hau. Yog yus ces ntshe twb muaj aub caum npua teb si nov phoov dua kom nws. Xuaj tiag tiag. Lawv tus nab qa loj tas lawm cov phooj ywg, mam kawg nkaus li. Muab ntaus kom tuag los yog tias nws yeej yuav tuag na. Hmo no peb zaub os. Tsis muaj nas ces kav tsij pais auv tus koj. Mam kawg. Ub, yog yog tseem teg lawm tus npua teb ces peb tseem tus koj yom. Tab sis yog yog teg tus npua teb ces twb qoom. Yog tias yog yus cov laus ces twb teg plab ces aub caum npua teb los muaj sis. Mas thiab no muab ntaus ces tsis thaij ntaus na. Kuv txav me me rau thaum ntaus tas kuv mam los thaij na. Es tias nws phim li qab xib. Thaum ntaus tas kuv mam li los thaij na. Vim tias tso hauv YouTube no mas ntaus mas tsis laib cov kwv tij, yog tua no laib sis mas yog koj muab ntaus nti nti ces tsis laib. Laj, tus koj yog tus koj hais khawb khawb no ntag yom. Laib na. Tam sim no peb ntaus laib na. Tus no tej yog tus nce zaub ntoo na. Peb ces qoos tus koj. Tsa sab loj cas ha. Ntev cas. Thaub xuav kuv qhua ntshe npua teb los no. Qhav tas tas lawm cov phooj ywg, tus nab qa loj thaj tsam peb lus tas yom. Tsw phov, tsw phov, tsw phov. Xuaj tiag tiag, xuav. Wb xuav noog xwb. Qoos tas tas li. Tus no yog tus nab qa. Ib tug npua teb loj loj. Ib tug npua teb loj loj los pem tsob ntoo loj pem no na, los pem tsob ntoo loj loj. Los pem tsob no ces yawg kwv Yawg kwv tod ntshai yam li tua plab ces npeeg ces wb mas cem ces yawg mas tua taub hau ces dhau. Yog yus yus ntshe twb nrov nqag ntxaws rau ces tam sim no ntshe peb twb muaj lwm ua zoo tsis ntshe peb twb mus coj aub tuaj no cov phooj ywg na. Xuas tiag tiag, ces lawv tus nab qa no tseem npua teb thiab, lawv tus nab qa loj kawg nkaus na. Thaj tsam peb plaub lus, ntshav li vog tej no. Nkaus li thaum koj tua ntawm kuv thaj lawm tsis pom. Qhav tas tas cov phooj ywg na. Nab qa loj loj, me kas hais lus ib si na. Khiav ceev ceev ib si, nws los nce tsob ntoo ntawd yog, tsob ntoo ntawd yog tsob nws nyob no yom. Qhav tas tas na, ntshav li vog tej no xwb cov phooj ywg na. Npaj siab tseem npua teb lawv nab qa xuas tiag tiag. Lawv tus nab qa no yeej zoo siab kawg nkaus li na. Nab qa zoo no na, muaj nplai no na, lawv tias me nyuam kheb, cov no yog kheb tus kwv na. Loj tas tas, peb lus tawm, peb lus tawm plaub lus lawm, tus no plaub lus thaj tsam 4 kis lus lawm. Qhav tas tas lawv ib tug hoob twm thiab lawv ib tug nab qa thiab. Mam kawg nkaus yog thaj tsam teg lawv ib tug npua teb ces peb lawv tus npua teb ces ntshe twb yog hauj lwm lawm cov phooj ywg. Khuv xim tiag tiag, ces tsis ib tug npua teb los. Loj ntev tas tas. Sim xuas hneev tua pom chob na yog. Teg ces chob lawm yom. Hmo no ces qhav heev tus no. Los hmo mus tuaj zov npua teb tsis muaj nas. Qhav kawg nkaus na. Xa ntshav li vog tej no. Nab qa no ntev loj thiab ntev tas tas, kheb tus kwv ne ntse. Kheb tus kwv ces zoo no. Xuas npaum nkaus xuas dab tsi. Lig lig nws mam los yom, nab qa no yom. Taub hau no ntshav li vog xwb. Wb tua tom no na, tua tom lub hauv paus ntoo loj tom no. Peb zov tsob txiv vaj khaum no na, zov tsob vaj khaum no. Tsob vaj khaum loj no tag kis wb tseem tuaj zov npua teb rau tus npua teb loj loj los, yawg kwv tsev tua. Xuas thaum pom qhav qhav tsis tua na, yog yus yeej ntshe twb noj ntev na cov phooj ywg na. Tswm laj os. Rau tus nab qa tus no qoos tas tas. Peb ntshe kawm ua tus no. Tam sim no nqa tus nab qa wb pais na, peb mus tsev xwb na. Lawm tag kis wb mam rov tuaj zov npua teb rau na cov phooj ywg na. Tag kis wb tuaj zov npua teb xwb tsis khwv ces pais tsev xwb. Pais xwb, tau npua teb noj ces pais xwb. Peb mus tsev xwb, tua lawm ib tug nab qa, ib tug hneev twm. Muaj nas li tsob no. Nab qa koj nqa ntawm tes ho. Dag tiag tiag tus npua teb tua kom lawm. Koj nrov phoov no ces tso aub ces twb tiv. Koj txiav xuab xuab ces khaws tus hneev twm li koj ntiav hnab. Xuab dhau. Dhau teeb, dhau teeb ho. Lawv tus nab qa no, lawv tus nab qa thiab, tus nab qa thiab. Tus tim no yog tus hneev twm. Koj txhob tua taub hau, taub hau kuv tua tua hauv siab tag. Kuv xim tiag tiag, koj yuav tsis hnov phoom tus. Kuv xauj kiag dab rhuv teb kuv zaum kiag thaub, rov qab nkag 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 thawj kiag qhov pom. Es koj twb tsom tsom kiag rau tav lawm. Kuv twb tsom tsom, kuv twb tsom tsom yav no ces kuv twb tau, nws mus tawm ib nyuag tawm pem ntej no kuv tsom yav pem pem, nws mus tawm kuv tuaj no, phab no, phab no pem toj no tej dhau plaws tod. Phab no ces pom txij qhov no pem, ces pom txij qhov no nrad, tsis pom txij qhov no yam nti ces kuv Kawg pom sab ko taw tsi thiab. Pom ko taw tsis mas qhov ntawd kiag qhov no pom nplooj na, tuaj yav nplooj nti tias khaub nti. Cov khaub no yam nws tsis yog xyoob nti, cov khaub no nti nti. Muaj tus nas koj ntim na, thau ob teeb. Peb mus tsev xwb koj xuab thau. Muab kuv tus pas koob thaij nti thiab. Muab thau teeb lawm muab kuv tus pas koob thaij nti. Muab tus nas ntim hauv. Lawv tus nas qab thaum tim cov phooj ywg na, tej zaum peb pais tsev, pais tsev, pais tsev, tag kis peb mam li tuaj zov npua teb, tag kis tuaj zov npua teb seb tau puas npua teb cov phooj ywg na. Xuab tiag tiag. Muab tus nas tim ntim koj tus nab qa los ntshav nqa yom. Nas lo me, ho tus nab qa loj nqa. Npaj, es, tso koj kuv mam es lawm. Nqa tus nab qa pais. Li no xwb. Tus nab qa loj no, peb pais. Pais, pais.